Hai guys, sebenarnya aku itu sudah tukar channel ya lama, Devita Zara dan Nazwa. Di channel ini karena aku mama dan semua keluargaku katanya bilang tukar channel saja. Ya sudah, aku bakal menukar channelku yang lama. Dan hari ini kita akan menonton VIP. Kagak lah ngevlog biasa aja. Kita akan main saja. Maaf, geluduk soalnya mau hujan. Tadi guys, aku takut hujan.